Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng sang, nao dĭng dŏ ƀơi hang ia rơsĭ. Khul ană plơi pla lu lin pơtum pơƀut jĕ Ñu, tơl Ñu đĭ amăng sa boh song hăng dŏ be̱r. Abih khul ană plơi pla dŏ ƀơi hang ia. Lu tơlơi Ñu ruai kơ gơñu amăng tơlơi pơhmutu. Yêsu Khua laĭ: Anai pô sai tơbiă nao sai. Kơplah ñu sai, hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi gah jơlan, čim rim rai čoh ƀơ̆ng abih. Hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi lŏn rơga, lŏn ƀu hmâo lu đơi ôh, pơjeh čăt mơtam, yua kơ lŏn ƀu klăm ôh. Yang hrơi tơbiă ƀơiă hăng, yua kơ ƀu hmâo akha, gơ̆ krô mơtam. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng rŏk drơi, rŏk čin klông gôm hĭ gơ̆. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng lŏn hiam, gơ̆ mơboh, sa čin 100, sa čin 60, sa čin 30. Hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Ƀing pô juăt tui rai laĭ kơ Yêsu Khua: Yua hơgĕt Ih pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi pơhmutu? Yêsu Khua laĭ hăng gơñu: Yua kơ brơi laih kơ ƀing gih thâo tŭm bruă hơgŏm mơyang dêh čar pơtao Adai, samơ̆ ƀu brơi kơ ƀing gơñu ôh. Kơyua dah pô hmâo, amra brơi kơ ñu hăng hmâo lu hloh. Samơ̆ pô ƀu hmâo, tŭm tơlơi ñu hmâo amra mă đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn Kâo pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi pơhmutu, yua kơ gơñu lăng hăng ƀu ƀuh ôh, gơñu hmư̆ hăng ƀu hmư̆ ôh, ƀu thâo hluh lơi. Tui anŭn yơ̆ng laih tơlơi Isaia pô pơhiăp Adai laĭ: Gih prŏng hmư̆ hăng ƀu hluh ôh, gih prŏng lăng hăng ƀu ƀuh lơi. Yua kơ hơtai ƀô̆ khul ană čar anai khăng laih, gơñu kơpĭl tơngia mơta pĭt, huĭ dah plang mơta tơngia hmư̆, pran jua hluh hăng wơ̆t glaĭ, huĭ dah Kâo pơsuaih gơñu. Bơ gah ih, mơyŭn mơak kơ mơta gih yua kơ ƀuh, tơngia ƀing gih yua kơ hmư̆. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, lu ƀing pô pơhiăp Adai hăng ƀing pô tơpă oai kơ ƀuh tŭm tơlơi ƀing gih ƀuh, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Hmư̆ tŭm tơlơi ƀing gih hmư̆, samơ̆ ƀu hmư̆ ôh. Hơnŭn ƀing gih hmư̆ bĕ tơlơi pơhmutu pô sai pơjeh. Hlơi pô hmư̆ hiăp dêh čar pơtao Adai, samơ̆ ƀu hluh, pô sat rai mă hĭ tŭm tơlơi sai laih amăng pran jua pô anŭn. Hơnŭn pô čơkă pơjeh sai ƀơi gah jơlan. Pô čơkă pơjeh sai ƀơi lŏn rơga. Pô hmư̆ hiăp mơak hlak čơkă mơtam, samơ̆ ñu ƀu hmâo akha ôh amăng ñu pô, kơnơ̆ng čang jai đut. Truh hmâo tơlơi pơtơnap ƀôdah kơpĭ kơpĕt yua kơ hiăp, ñu tơhneč rơbuh mơtam. Pô čơkă pơjeh amăng rŏk drơi tui anŭn mơ̆n, ñu hmư̆ hiăp, samơ̆ ñu bơngơ̆t yua kơ bruă ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pơdrŏng sah plư, hơnŭn juă hiăp, hiăp ƀu mơboh ôh. Pô čơkă mă pơjeh amăng lŏn hiam, ñu hmư̆ hiăp hăng hluh, mơboh hăng ba rai, đa 100, đa 60, đa 30. Ơ ơi yă, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, tui juăt hrơi tal klâo amăng blan 7, khul pô pơklaih ƀing gơmơi mơak pơpŭ kơ Yêsu Kristô Khua pô pơklaih. Tơlơi anŭn kiăng kơ mơak anăn mơyang sang pơkom pô pơklaih ƀing gơmơi. Rơkâo abih bang mŭt hrŏm iâu laĭ brơi kơ ƀing gơmơi mơ̆n, brơi kơ ƀing gơmơi jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ tơlơi mơak klă tui Pô Pơklaih ƀing gơmơi mơak pơpŭ hrơi anai. Amăng hrơi Khua tal 15 amăng thun đăo anai, mơ̆ng hiăp Adai ƀing ta phrâo hmư̆, Yêsu Khua kiăng kơ laĭ hăng ƀing ta, ƀing pô đăo gưt kơ Ñu, hiư̆m pă ƀing ta hmư̆ hăng čơkă hiăp Adai, jing tơlơi Yêsu Khua pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta. Hăng yôm biă mă, hiăp Yêsu Khua jing hiăp ba rai ƀing ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀơi hơdip čang čai anai đôč ôh. Hiăp Yêsu Khua amra čuh alum, amra gum djru brơi kơ ƀing ta thâo hơdip hiam klă tơpă sĭt, thâo huhar ngă gơ̆ng brơi kơ Ñu amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai mơ̆n. Hăng hiăp anŭn amra ba rai ƀing ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Ñu. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp, mơ̆ng tơlơi pơhmutu Yêsu Khua laĭ hăng ƀing ta, hmâo dua gah čơkă tŭ hiăp Ñu jing tơlơi mơak klă. Ƀing pô čơkă hmư̆ hiăp hrup pơjeh lĕ djơ̆ gah jơlan, hrup pơjeh lĕ djơ̆ ƀơi lŏn rơga, hrup pơjeh lĕ djơ̆ amăng rŏk drơi. Ƀing pô Yêsu Khua pơblang rơđah, ƀing pô anŭn čơkă tŭ mơ̆n hiăp, samơ̆ hiăp ƀu hmâo akha, ƀu thâo čăt đĭ amăng pran jua ƀing gơñu ôh, yua kơ ƀing pô čơkă tŭ hiăp kar pơjeh lĕ djơ̆ amăng gah jơlan, pô sat amra rai mă hĭ tum tơlơi jai lĕ amăng pran jua gơñu. Hơnŭn pô čơkă pơjeh jai ƀơi gah jơlan. Hăng pô čơkă pơjeh jai ƀơi lŏn rơga tui anŭn mơ̆n, pô hmư̆ hiăp hăng mơak klă čơkă tŭ mơtam, samơ̆ ñu ƀu hmâo akha ôh amăng ñu pô, kơnơ̆ng čang čai đôč. Truh hmâo tơlơi pơtơnap ƀôdah kơƀĭ kơƀet yua kơ hiăp, ñu tơhơnač rơbuh mơtam. Pô čơkă pơjeh amăng rŏk drơi tui anŭn mơ̆n, ñu hmư̆ hiăp samơ̆ ñu bơngot yua kơ tum bruă ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pơdrŏng sah plư, hơnŭn juă hiăp, hăng hiăp ƀu mơƀôh ôh. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, ƀing ta ƀing đăo gưt kơ Yêsu Khua, ƀing ta čơkă tŭ bĕ hiăp Yêsu Khua jing pơjeh jai amăng lŏn hiam. Jing ƀing ta thâo hmư̆, thâo hluh, hăng thâo pơrăp brơi kơ hiăp anŭn mơƀôh amăng tơlơi hơdip ta pô. Lu đơi tơlơi plư plač ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ta čơkă tŭ hiăp, samơ̆ ta hmư̆ đôč, pơmĭn đôč, ƀu pơmĭn ôh, ƀu iâu laĭ ôh. Čeh anŭn, čeh jing hiăp Yêsu Khua ƀu mơƀôh ôh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp, mơ̆ng bruă ta ngă. Hăng tơdah ƀing ta čơkă tŭ hiăp Yêsu Khua jing pơjeh, kar pơjeh jai amăng lŏn hiam, čeh anŭn amra pơplih ta pô jing hiam klă, jing tơpă sĭt, jing tui Yêsu Khua truh kơ thâo ngă gơ̆ng brơi kơ Ñu amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Hơnŭn yơh, čơkă tŭ hiăp Yêsu Khua amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi iâu laĭ, amăng tơlơi pơmĭn nao rai mơ̆n, kiăng kơ hiăp anŭn jing tơlơi hơdip ta. Lơm ta thâo pơmĭn, thâo iâu laĭ, hiăp anŭn amăng lăm ta pô, hiăp anŭn amra mơƀôh mơtam amăng tơlơi pơhiăp ta, hiăp yom rơnang, amăng bruă ta ngă, ngă tum bruă kiăng kơ ba rai kơ ƀing ta tơlơi mơak, hăng tơlơi mơak anŭn truh kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Amĭ Maria jing gru hiam brơi kơ ƀing ta sa čô čơkă tŭ hiăp. Ñu čơkă tŭ hiăp, ƀu mĭn nao, ƀu mĭn rai amăng lăm ñu pô. Ñu gir, pơplih drơi jan wơ̆t pran jua ñu pô jing lŏn hiam brơi kơ hiăp Yêsu Khua, hiăp Khua Adai čăt đĭ hăng mơboh hiam amăng tơlơi hơdip ñu pô. Rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing ta, ƀing pô glăk dŏ ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ djă ba amăng pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Rơkâo kơ Jua Adai gum djru brơi kơ abih bang ƀing ta mơ̆n, brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn nao, pơmĭn rai hiăp Yêsu Khua lơ̆m ƀing ta mŭt hrŏm, pơđŏk hrŏm, iâu laĭ hrŏm, jing mơboh amăng tơlơi hơdip ta, jing brơi kơ ƀing ta kơjăp hăng Ama Adai amăng pran jua đaŏ gưt mơ̆n. Ƀing ta čơkă kar ơi Paulô laĭ amăng hră mơit brơi kơ ƀing Kristô Rôma amăng tơlơi pơđŏk tal dua. Ƀing ta čơkă laih ƀơ̆ng phŭn Jua Adai, ƀing ta kơtraŏ mơ̆n amăng lăm dŏ jang jing ană rông bruă pơklaih drơi jan ta pô. Yêsu Khua kiăng pơklaih ƀing ta, lơ̆m ƀing ta thâo pơrăp rơmet pran jua, hmư̆ hiăp Ñu, mŭt hrŏm iâu laĭ, pơmĭn nao pơmĭn rai, kiăng kơ hiăp anŭn jing jơ̆ng tal sa amăng tơlơi hơdip ta pô, tal dua ƀing ta hiăp anŭn gum djru brơi kơ ƀing ta thâo ngă gơ̆ng brơi kơ Ñu amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Bơni kơ Ih, ơ Yêsu Khua. Rơkâo Ih pơpŭ brơi kơ ƀing gơmơi pă plai Jua Adai Ih, kiăng kơ kơnang mơ̆ng Jua gum djru brơi pơhluh brơi kơ ƀing gơmơi thâo hluh hiăp Ih, hăng hur har hơdip tui amăng tơlơi hơdip, kiăng kơ hiăp anŭn mơboh hiam brơi amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi pô amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Amen.